Jes on Jeesus. Tämä on suuri mesku. Jeesus on minu päästä. Tämä on minu elu dirigent. Sõbe, vennas. Elu mõte. Jeesus on minu arvates minu elujuht. Ta on nagu kõige parem tiimikaaslane. Ta ei ole kade. Ta on nagu minu elu mõte, nagu ta on minu elu moto ja... Minu elu ja jõu allikas. Ta on mu parim sõber. Maagiline. Tingimusteta armastus. Hea. Elu ilma Jeesuseta. Tühjus. Täielik tühjus nagu. Tegin paljusid asju selleks, et lihtsalt lahe olla. Mul ei olnud millegi nimel elada. Ma lootsin asjadele, mis on kaduvad. See oli nagu tühja jooksmine ja ajaraisk. Ma kartsin ka surra. Mu elu ilmestasid tumedad noodid. Kõik asjad, mis ma tegin, olid nii tühised. Ja ma tahtsin lihtsalt põgeneda siit ilmast. Nagu pointi ei olnud. Ja siis tuli Jeesus minu ellu ja ta täitis kõik. Ta viis mu elu uuele tasandile. Ta andis mu südamesse uue laulu. Tunnen nüüd lootust ja asjad on palju kindlamad. Vabadus, nagu täielik freedom. Täiega hea! Ta täitis mu elu ja mu südame kõige suurema rõõmuga. Ja ma ei karda enam surra. Kui Jeesus mind kinni püüdis, siis ma kogesin vabadust ja ma kogesin sellist vabadust, mida ma ei oleks mitte kunagi saanud. Ja see õnn ja see kõik see rahu, seda maailm ei anna. Seda annab ainult Jeesus. Temast ma tahangi kõigile rääkida. I love you. And you. I love you too. I love everyone.